ib tsoom phooj ywg. Peb noj me ntsis tshais na. Tsis no tag. Thawj niag vauv los noj tshais thiab no ua me ntsis tshais peb noj, peb cov tij neej tsa sawv daws noj tshais ua ke na lom zem na. Haus na. Los. Ntsis koj tau tsawg. Muab qab zib dhau thiab yom, thaum ntawd twb tias qab zib thiab, no qab zib kais thiab. Qab zib. Mas peb haus me. Hais tias ho mov rau ntawm no, twb noj lawm, yog ua cas cia tsis nco qab lawm. Cia tsis nco qab no. Tsuas muaj plaub hlis, peb haus tas muaj plaub hlis. Neb haus tas muaj plaub hlis nkaus na. Tas peb mees nkaus muaj xya yim leej nkaus. Kaum tau leej. Haus tas me them. Cas xya yim leej mas yog haus mus koj mas kuv tsawg los. Thaum koj lub nraum thooj ntoo ib tib khawb xwb na. Nej cov nyob sab nraud mas kheev, qhov tsis tau mas yog kuv kiag. Peb lub qhov, nej cov nyob tim tshav tsuag mas, kuv txhawj nyob. Koj qhov no koj tias tias los seb puas yuav thiav rau teb no. Peb puas tau 10 hnab? Siv zog los seb puas tau 10 hnab. Siv zog seb puas tau 10 hnab, kav tsij npaj siab ua ntawv 20 hnab rau teb teb chaws mus xuv tuaj. 20 hnab rau. Seb no Teb chaws lawv ua faib ib co ntawd xwb. Yus ho muaj ntsis nyiaj, thov saib lawv puas muaj nyiaj tuaj yus yuav. Ces kuv tau muab quaj rau lawv noj saib. Ua ntawv npaum kav. Yog nram peb sab no tsis paub tab lawv sab Xeev Las tau, lawv sab Xeev Las ces mas yog tias yog xyoo no leej twg tsis, twg ua tsis tau txiav tiag mas lawv pab tiag thiab. Peb sab Xeev Las lawv pab ntau tiag, lawv pab ntau. Hais ib tim, no lub nkauj thaum lawv yug kuv muag ntau tes npog lub nrab cov lawv faib ntau li hnab os. Cov lawv faib tshaj tej yim tau 20 hnab 30 hnab mus. 30 hnab txhuv, 20 hnab txhuv tsis tau noj ib xyoos a. Ib yim, ib yim ces ib yim no. 30 hnab txhuv, ib yim koj tau 1 hnab txhuv yog hais los. Yog 20 hnab txhuv li, 20 hnab li, peb muag. Hnab ib tawm ne, ib tawm ne, ib hnab 50 mas 20 hnab ib tawm ne. Txhuv mas yeej ib hnab 50 li, nyab laj. Lawv sab no lawv faib ntau them os, lawv sab Xeev Las na, tej pom peb sab ntawd lawv faib. Thiab tseem cov txhuv tsis qub qab. Lawv faib cov, lawv sab Xeem Las lawv faib cov uas nplej pob pob taub kuv ua ib yam li no kuv cov liaj tod na. Faib cov ntawd ne, no tsw tsw ha thiab tab. Koj nplej pob pob taub daj, tsis daj hlawv, lub hlawv mas qab, nplej liaj no qab nkaus huv os. Liaj. Peb yawm txiv tib xyeej mov kawg tab, yawm txiv tuaj saib tsham kuv ua yawm txiv no yawm txiv tib cov no qab zoo nplej Thaib thiab ne. Cov no muaj ib yam ib yam loj rau cov no ne. Cov niag nplej pob taub na, tab nws ib yam no tab nws ib yam loj rau nws luaj ua nplej Thaib os, nws luam tau txhuv tseem loj rau nplej Thaib os. Koj ua tau mas noj niag tsw ha lawm thiab na. Tsis txog kuv tsev tab txog kuv tsev, tsis muaj dab tsi no, tus hoob cov xav txog thiab, tib si ua no ntawd ces yuav mus ua tuj mus li tau li, tsis nyuaj tsis tau li no, yeej tsis tuam ne ua. Hais rau qhov tsis ntxov ua thiab, tias lub tsis tid mas twb los ntshav lawm, los ntshav lawm. Twb ua neeb no no ces cia lawv noj khiav mus ua zog ces lawv coj mus ua zog ces mus mob tom lawv tuag tom no ces kuv yeej hais tias los tsis txog tsev no, kuv yeej hais tias los tsis txog tsev no mas kuv thiaj li ua kev dab tuag tag nrho thiab thiaj li los ua ib qho me ntsis thiab ces ua tsis cawm tsis cawm ces zoo lawm, thiaj tsis tau nyiaj npaum li tsheej lawv tod. Noj, noj, noj.